Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды хайад бакӕнын президент базонгӕ бакӕнгӕ куыстыты фӕстиуджытимӕ. Нӕ республикӕйы сӕйраг закъон стӕм апрелы ист ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Конституци. Цӕттӕ стӕм тыхст адӕмы фарсмӕ балӕууынмӕ. Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Дагъыстанмӕ ӕрвыст ӕрцыд хӕрзаудӕн ӕххуыс. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕныны фадӕттӕ рауӕрӕх кӕнын. Уый нысанӕн куыст цӕуы нӕ республикӕйы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды хайад бакӕныныл. Президент стыр аргъ кодта ацы фӕдыздӕхӕны бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ӕрдзырдта организацион фарстытыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы Уӕрӕсейы паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ-йы хайад бакӕныны фӕдыл. Куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уыимӕ абон базонгӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг саргъ кодта инфраструктурӕйы цӕттӕдзинадӕн ӕмӕ ӕрдзырдта хайад бакӕнынимӕ баст организацион фарстыты фӕдыл. Полноценный охрана видеонаблюдения, он детский уголок. Намокерон фӕлӕ полноценный оборудование самозектанамис для инвалидов, то есть хъыгагӕн инвалидтӕ ис лӕппутӕн. Ног бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн фонды кусджыты ӕнтыстджын куысты нысанӕн ам хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. После, значит, стойкой информации человек направляется по профильной просьбе. Есть там, значит, социальный координатор, кадын сопровождать кӕнын адӕймагы йӕ вопросы лето оформление пособий, иные вопросы взаимодействия с органами госвласти. Есть там юрист, есть будет человек, который на постоянной связи с соцфондом России находится. Есть также у нас кабинет психолога. То есть полное сопровождение семей погибших, без вести пропавших, на инвалидов и также раненых. Уымӕй уӕлдай ма ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг у хайады кусджыты нымӕц дӕр. Паддзахадон фонды хайады сӕргълӕууӕг Цоциты Сӕрмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы уыдон рацӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ахуыр дӕр. Кусджытӕн нын ӕвзӕрст ӕрцыдысты ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Сорынмӕ, Мӕскуымӕ, цӕм фӕжюри ахуыр кӕнынмӕ, коммерциалон процесс обучения тыххӕй ма ну, специфический навыктӕ знанитӕ. Ӕртӕккӕ кӕнджысты. Ма там потоковая система, то есть они формируют, мохвӕдты дӕр отдельный поток ма бакӕнджысты, ма цӕрвитджысты ахуырмӕ, ӕввахс рӕстӕджы. Хуссар Ирыстоны фонды хайад бакӕнын фадат ратдзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕныны фадӕттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын, сӕ нымӕцы хӕстонтӕн Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты ӕмбӕлон ӕххуыс кӕнынӕн дӕр. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ма сӕ бон уыдзӕн комплексон социалон лӕггӕдтӕй дӕр пайда кӕнын. Хайад байгом кӕнын фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ йӕ бакӕныны цытджын церемонийы хайад райсдзысты Уӕрӕсейы паддзахадон фонды къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ дӕр. Ног хайады архайдмӕ хъусдард ӕмӕ йын организацион ӕххуыс конд цӕудзӕн фонд Цӕгат Ирыстоны хайады уылтыл, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Хетӕгкаты Маринӕ. Открытиемӕ также ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Мӕскуыйы делегациямӕ ма Цӕгат Ирыстоны. Вообще надиатӕй студийы ӕнхъӕлмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ тыххӕй ӕппӕты вахстӕвӕнджы Уырыссаты Еленӕимӕ сӕгаттаг ӕфсымӕртӕ хистӕр у Хетагурова Марина. Йӕ родионӕй мӕнӕ сопровождать кӕны в организации, в обеспечении стыр ӕххуыс нын бакодта сӕрӕнбон бирӕ. Ма вообще помощи сымах фарсимӕ ваше помещение есть. Стыр бузныг уын. Жежека отделение понятно, фӕлӕ хорз уыйтимӕ дӕр ӕвдӕрын фӕлӕ усы хохы наверное, поисковый форсата дӕр с ними тоже надо. Ныры рӕстӕджы ма аскъуыддзаг цӕуы профилон специалист бацӕттӕ кӕныны фӕдыл фарст дӕр, кӕцы ӕххӕст кӕндзӕн генетикон басгарынӕдты уадзыны тыххӕй анализтӕ исыны куыст. Уш адӕймаг дӕр кусӕттӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй ам бынаты забор аразуем, направлять кӕнӕм Ростовский центрмӕ. Президент стыр аргъ скодта бакӕнгӕ куысты гъӕдӕн ӕмӕ рӕстӕгыл баконд кӕй ӕрцыдысты, уымӕн, ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, куыстытӕ бакӕнынӕн чи ӕххуыс кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Гаглойты Алан ма банысан кодта Хуссар Ирыстоны фонды хайад бакӕныны нысаниуӕг дӕр, кӕцы консультацион, психологон ӕмӕ юридикон ӕххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕмӕ фӕмардуӕвӕг хӕстонты бинонтӕн. Ӕппӕт лӕппутӕ ноджы ерын дӕр чи смӕсты, куыд здӕхой фӕстӕмӕ, проблемӕтӕ бирӕ фарстатӕ бирӕ фӕкӕсын бирӕ фарстатӕ кӕрджимӕ. Иу справкӕйы фӕдыл дӕр сӕмӕ сбодой мӕнӕтджӕуимӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы паддзахадон фонды хайад бакӕнынӕн фадат фӕзынд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкойы бадзырдты фӕстиуӕгӕн. Сӕ бирӕ Сергей Владимирович Эройдорге тынг рӕстӕг мӕнӕ фарсир момӕнӕ бошӕттӕ кӕнӕм лӕппутӕ мӕ чызджытӕ. В принципе мохшӕттӕ ставшӕ искусство уже в полном объеме. Ацӕугӕ азы кӕрон президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ Мӕскуыйы фембӕлдысты Уӕрӕсейаг паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй къухдариуӕгадимӕ. Уӕд дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстонӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕххуыс кӕныны фарсты фӕдыл. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Йӕ райсыны фӕстӕ бирӕ фӕивта нӕ царды, фыццаджыдӕр политикон уавӕр ӕмӕ нӕ бӕстӕйы статус. 25 азы размӕ ист ӕрцыд нӕ республикӕйы Конституци ӕмӕ ссис нӕ паддзахад сфидар кӕнын ӕмӕ йӕ размӕцыды хъуыддаджы сӕйраг нормативон барадон бындур. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ӕстӕм апрелы республикӕ нысан кӕны иууыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституци райсыны бон. Сӕйраг закъон ист ӕрцыд 2001 азы ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс дӕттыны фӕстиуӕгӕн. Ӕвзонг республикӕйӕн, кӕцы йӕ паддзахиуӕгады фӕндагыл арӕзта йӕ иууыл фыццагдӕр къахдзӕфтӕ, ацы цау сӕйрагдӕр сси хӕдбар барадон паддзахад саразыны хъуыддаджы. Ныры рӕстӕджы архайгӕ Конституци нӕ бӕстӕйӕн у дыккаг. Фыццаг документ ист ӕрцыд 1991 азы, дыккӕгӕм ноябры, нӕ адӕмӕн уӕззау рӕстӕджыты. Алкӕцы барадон демократон паддзахадӕн дӕр Конституци у иууыл сӕйрагдӕр закъон. Уым фыст сты паддзахиуӕгады иууыл ахсджиагдӕр нормӕтӕ ӕмӕ принциптӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ йӕ райсыны фӕдыл дӕр бирӕ быцӕу ныхӕстӕ уымӕн уыд. Цалдӕр хатты ивд дӕр ӕрцыд, фӕлӕ бахъахъхъӕд ӕрцыдысты йӕ бартӕ ӕмӕ хӕстӕ. При драматических условиях пришлось принимать эту конституцию. У нас напряг был, очень большой напряг между парламентом и президентской властью. И все же нам удалось преодолеть эти разногласия. И в конце концов мы создали одну комиссию. Эта комиссия выработала Конституцию. И вот определили день проведения референдума. На референдум должна была принять Конституцию. Ацӕугӕ азты сӕйраг закъонмӕ хаст цыдысты ивындзинӕдтӕ, фӕлӕ йӕ базон хъӕзныгдзинӕдтӕ, адӕймаг, йӕ бартӕ ӕмӕ адӕмы историон хъуыдыкӕнынад баззадысты ӕнӕаивгӕ. Республикӕйы алкӕцы цӕрӕгӕн дӕр Конституци ӕрмӕст хуымӕтӕг юридикон термин нӕу, уый у барты ӕмӕ сӕрибардзинады гарант. Конституция определила форму правления, форму территориального устройства, политический режим, руководствуясь и международными нормами и принципами равноправия и права на самоопределение народа, а также руководствуясь декларацией о суверенитете Республики Южная Осетия. Я считаю, что это значимо для нас, потому что мы сегодня, благодаря их решениям, живем, развиваемся, двигаемся вперед, решаем задачи, проблемы, которые стоят перед нами. Абон Конституцийы бон нысан кӕнгӕйӕ, Хуссар Ирыстоны дзурынц стабилондзинады фӕдыл, хъахъхъӕд ӕмӕ дарддӕр лӕвӕрд цӕуы барадон бындурыл фидӕн аразынмӕ тырнынад. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы иууыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу Хуссар Ирыстоны Конституци райсыны боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕмбӕстӕгтӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Конституци кӕй у нӕ бӕстӕйы иудзинады гарант ӕмӕ ахъаз кӕны хӕдбар Хуссар Ирыстоны дарддӕры алыварсон райрӕзтӕн. Гаглойты Алан республикӕйы цӕрджытӕн загъта Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы Конституцийы боны цытӕн паддзахадон ӕдасдзинады комитет ауагъта уӕрӕх бӕлӕстӕ ныссадзыны мадзал. Уагдоны фӕзуаты ныссагътой донфондз кипарисы талайы. Архайдтой дзы президент Гаглойты Алан, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади, стӕй уагдоны къухдариуӕгад ӕмӕ кусджытӕ. Республикӕйы сӕйраг закъон Конституци райсыны боны цытӕн медиа-центр Иры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. 25 азы размӕ ӕстӕм апрелы адӕмон хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн фидаргонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сӕйраг закъон. Мадзалы хайадисджытӕ радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ ацы ахсджиаг документ райсыны фӕдыл. Медиа-центр Иры сӕргълӕууӕг Гаглойты Иринӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы фыццаг Конституци ист ӕрцыд 1993 азы. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг закъон та фидаргонд ӕрцыд адӕмон референдумы 2001 азы 8 апрелы. Непосредственно считается, что у нас было две конституции. Да, я вот смотрю выступления и так далее. Ну, по факту, наверное, юридическому праву, потому что вот считается, что в большинстве текстов мы видим Конституция 93 года. Но сам конституционный процесс, вот этот, он, конечно, у нас непростой. И действительно, вот Юра об уникальных событиях сказал, что у нас была попытка принятия Конституции, проект Конституции СССР, Юго-Осетия, 1921 год. Закъонмӕ гӕсгӕ мах фӕткмӕ ӕгъдау сарӕзтам нӕ республикӕйы. Уымӕн ӕмӕ фыдракӕндтӕ абон уыйбӕрц не сты. Алчидӕр ӕмбӕрста, нӕ туг дӕр ныккалдтам, фӕлӕ нӕ сфӕндыд уый бирӕбӕрцӕй нӕ къухты бафтыди. Мӕ ерын мах хъуамӕ хӕссӕм ноджы тынгдӕр хорз конституци, ӕмӕ ноджы нӕ мӕсыг бӕрзонддӕр амайӕм. Ӕмӕ сӕрыбонтӕ дӕр бирӕ уӕд, ӕмӕ арфӕ кӕнын. Хорз уавӕртӕ сыгъдӕг ӕмӕ аив бынӕтты улӕфынӕн нӕ горӕты коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой паркты ӕмӕ скверты декоративон цъӕхдарӕнтӕ садзынмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаджы хынцыд цӕуынц цӕрджыты домӕнтӕ дӕр. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыст цӕуы театралон фӕзуат фӕаивдӕр кӕныныл дӕр. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ горӕты администраци рывнӕлдта нӕ столицӕйы парктӕ ӕмӕ сквертӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынмӕ, цӕмӕй цӕрджытӕн фадат уа сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд бынаты сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Ныридӕгӕн республикӕмӕ ӕрцыд фыццаг колоннӕ алыхуызон талабӕлӕстимӕ, куыд зӕгъӕм, тӕгӕр ӕмӕ сусхъӕд, афтӕ цалдӕр хуызы та хихджын талабӕлӕстӕ. Ноджы ма нӕ фӕнды иу машинӕ ма ласӕм, уый дӕр фӕстӕдӕр. Ажурдыстӕм специалисттимӕ дӕр горӕтӕй цы нӕ фаг кӕны, уыдон фенӕм, бынӕттӕ фенӕм ӕмӕ сӕ цӕмӕй уже специалисттӕ ныссажой. Гӕбӕраты Алан банысан кодта, кӕй уал сын бантыст 250 талабӕласы ӕрласын, цъӕхдарӕнтӕ байтауыны куыст коммуналон службӕтӕ ныридӕгӕн райдыдтой театралон фӕзуатӕй. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ бацӕттӕ кодтой территори, цыран ныссадздзысты декоративон бӕлӕстӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджыты фӕндон хынцгӕйӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты ахӕм талабӕлӕстӕ, кӕцытӕ дӕ тӕвдбон бахъахъхъӕндзысты хуры судзгӕ тынтӕй. Исчи туйатӕ, фӕлӕ туйатӕ стӕм куыд рӕсугъддзинадӕн, декоративнитӕ фӕ. Иннӕ бӕлӕстӕ кӕдон сты, уыдон аууон чи дары, ахӕмтӕ сты иуылдӕр. Нӕ хъус ӕрдардтам, цӕмӕй горӕты рӕсугъддӕр уой, уӕлӕмӕ дӕр сырӕзой ӕмӕ аууон дӕр дарой, ахӕм саженецтӕ дӕр дзы бирӕ ис. Ма нӕ площадь тагъд рӕстӕджы нӕ праздниктӕм маймӕ хъуамӕ уа бынтон ӕндӕр хуызы иуылдӕр. Гӕбӕраты Алан ма фехъусын кодта, куыст кӕй цӕуы, цӕмӕй театралон фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцӕуой мраморӕй конд ног бандӕттӕ, ивд ӕрцӕудзысты зӕронд рухсы плафонтӕ дӕр. Афтӕ ма горӕты администраци фӕнд кӕны балхӕнын декоративон мраморӕй конд сӕрмагонд дидинджыты ӕвӕрӕнтӕ. Уыдон дӕр тынг срӕсугъд кӕндзысты театралон фӕзуат. Оттаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. 300 азы Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонты хӕстон кад уагъд цӕудзӕн президентон конкурс ахӕм номимӕ ӕмӕ дзы хайад райсдзӕн ахуырдзау фӕсивӕд. Конкурсы сӕйраг домӕнты фӕдыл абон журналистты базонгӕ кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария брифингы рӕстӕджы. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Агентад «Спутник Южная Осетия» фӕзуаты информацимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария журналисттӕн радзырдта биографион сочинениты президентон конкурс 300 азы Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон хӕстон кады райдианы фӕдыл. Конкурс расидт ӕрцыд 17 марты. Организацион комитеты сӕргълӕууы республикӕйы президент Гаглойты Алан. Абон уагъд ӕрцыд йӕ дыккаг рабадт, кӕцыйы рӕстӕджы сфидар кодтой хайадисджыты конкурсон куыстытӕм чи ркӕсдзӕн, уыцы къамисы сконд. Бавдисгӕ ӕрмӕджытӕн аргъгонд цӕудзӕн цалдӕр критеримӕ гӕсгӕ. Къамисы уӕнгтӕ биографион сочиненитӕм ӕркӕсдзысты фондз сӕйраг номинацийы. Это могут быть осетины в Российской империи XVIII век, это могут быть герои Южной Осетии в борьбе за независимость и свободу 1920-21 годы. Это может быть роль осетин и участие выходцев из Южной Осетии в Великой Отечественной войне 41-45 годы. Можно для себя определить героя Отечественной войны Южной Осетии периода 89-92 годы, в том числе военные события в Абхазии и роль осетин в борьбе за свободу абхазского народа, события военной агрессии со стороны Грузии в период с 2004 по 2008 год. И, конечно же, герои из Южной Осетии, которые в наши дни сегодня отстаивают общие интересы наши с Россией на полях специальной военной операции. Цӕвиттонӕн раразмӕгӕнӕн уыдзӕн хицӕн историон рӕстӕджыты хъайтарты. Конкурсы нысан у нӕ кадджын фыдӕлты ӕмӕ ирон адӕмы хӕстон историйы фадыджы фӕсивӕды зонындзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнын, банысан кодта информацийы ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕргълӕууӕг. Зачастую дети имеют очень такие поверхностные знания о истории. Это сухие факты, сухие даты начала и окончания войны, начала там решающих сражений. А конкурс, он позволяет детям более глубоко самим начать разбираться в истории Южной Осетии, узнавать подвиги детально героев Южной Осетии. Раст бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ ссарӕн ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйы ӕмӕ паддзахадон архивон управленийы. Конкурсон куыстытӕ бавдисӕн ис дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл дӕр. Куыст ныффыссыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у титулон сыфы уӕвынад, кӕцыйыл хъуамӕ фыст уой конкурсы хайадисӕджы сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Что касается победителей, их работы будут опубликованы в сборнике научных работ. Это касается, наверное, больше студентов. И будут изданы сочинения победителей тоже. Победители первых, вторых и третьих мест также ждут дипломы победителей. Плюс ценные призы от президента. Конкурс президентский, поэтому здесь, наверное, с призами больше определится сам глава государства. Къамисы сконды сты иумӕйаг ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ, историктӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕндтӕ, зонад-иртасӕн институтты кусджытӕ. Конкурсы хайадисджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ куыстытӕ 30 апрелы онг бавдисын. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Президенты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 13 апрель расидт ӕрцыд ӕнӕкусгӕ бонӕй. Ацы аз куадзӕн нысан цӕуы хуыцаубоны ӕмӕ уый хынцгӕйӕ традицимӕ гӕсгӕ къуырисӕр нымад ӕрцыд улӕфт боныл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ туардзӕн къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр, рауардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕнис къӕвда мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардуадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.